Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. 18-ҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа мобилтә еимадара «Аҟәафон» астипендиа иаԥсахеит. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» 10-тәи есышықәсатәи иаарту аҳасабырбатә еизара мҩаԥнагеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥгахоит ашкол хәыҷқәа ролимпиада. Уаҟа иаиааиз ироуеит алшара ԥышәарада иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы аус адырулоит еицырдыруа асценарист Тонино Гуерра исценариала иҩу алирикатә фарс. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Очамчыра араион ахадас Беслан Бигәаа иусурахь деиҭаргьежьуп. Аслан Бжьаниа анаҩстәи усԥҟала Очамчыра араион ахадас аамҭала инапынҵақәа назыгӡоз Артемон Габилаиа ихы дақәиҭтәуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аиԥылара мҩаԥигеит. Уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи уи ихаҭыԥуаҩ, ахеилакқәа рнапхгаҩцәеи. Аиԥылараҿы иактуалтәу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Атәыла ахада инаҵшьны дазааҭгылеит азинхьчаратәи аӡбараҭатәи усбарҭақәа русура шырӷәӷәатәу. Аиԥылараҿы иара убасгьы ирылацәажәон асоциал-економикатә ҿиара иадҳәалоу азҵаарақәагьы. Лыԥсҭазаара далҵит Шьамтәылатәи Арабтә Республика адепутат, аибашьцәа ргәалашәаразы еиҿкаау агәыҳалалратә фонд анапхгаҩы, Аԥсны аҳәынҭқарра Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз, Шьамтәылатәи Арабтә Республика аинрал Уалид Маршьан иԥшәмаԥҳәыс Џьансеҭ Казанба. Лара гәыла-ԥсыла лҭоурыхтә ԥсадгьыл дадҳәалан. Шьамтәыла инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара аус азы акырӡа лылшара рацәан. Уалид Маршьан иҭаацәа ахьынхоз ҳаҭыр-пату рықәын, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усқәа рнапы рылакын. Аԥсны имҩаԥысуаз аҭоурыхтә ҵакы змаз ахҭысқәа излауаз ала рхы агдырхомызт. Шьамтәылатәи Арабтә Республика ашьақәгылареи ахьчареи рус иадгыланы уаҟа ицоз аибашьраҿы рԥацәа руаӡәк дҭахахьан. Џьансеҭ Казанба ҭеиҭԥшлагьы гәаҭалагьы уаҩы дилаҩашьомызт. 2021 шықәса лаҵарамзазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа официалтә визитла Шьамтәылатәи Арабтә Республика даҭааит. Убасҟан Уалид Маршьан иҩнаҭахьы дымҩахыҵит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Џьансеҭ Казанба лыԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы адышшылара ҟаиҵеит. Гәалсра дула исыдыскылеит исаҳаз ажәабжь. Џьансеҭ Казанба аинрал Уалид Маршьан дарӷьажәҩаны дидгылан. Злеишәа ӷәӷәаз, аха убри аан иҟәымшәышәыз аԥхарра зҵаз ԥҳәысын. Лара Аԥсни Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи реизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы ллагала дууп. Ари еснагь ҳажәлар иргәалашәалоит. Иҟәыӷоу, згәы разу уаҩны еснагь ауаа ргәаҵаҿы даанхоит. Џьансеҭ Казанба лҭаацәа ирыцеиҩысшоит ргәырҩа. Абас аҳәоит адышшыларатә шәҟәаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Џьансеҭ Казанба лыԥсҭазаара дахьалҵыз лыуацәеи лҭынхацәеи дрыдышшылеит. Џьансеҭ Казанба лыԥсҭазаара лалҵра цәыӡ дууп Аԥсны жәлар зегь рзы ҳәа аҳәоит адышшылараҿы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы гәалсра дула ирыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз Џьансеҭ Казанба лҭаацәа. Адышшылараҿы иазгәаҭоуп Џьансеҭ Казанба аԥсҭазаараҿы акыр аԥышәарақәа дшырхысхьазгьы, аҩныҵҟала акыр дшыӷәӷәаз. Лара дыԥҳәыс аамысҭашәан, дҟәыӷан. Аԥсны лара дыздыруаз зегьы наунагӡа ргәалашәараҿы даанхоит. Лаҵарамза 6, асааҭ 11 инаркны 16 сааҭ рҟынӡа Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы имҩаԥысуеит зыԥсҭазаара иалҵыз Џьансеҭ Казанба лгәалашәара иазку аусмҩаԥгатә. Аҭааҩцәа алшара рымоуп Џьансеҭ Казанба лыхьӡала ашәҟәы ианырҵарц ргәалашәаратә цәаҳәақәа. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилатәара мҩаԥигеит. Уи ирызкын Аиааира ду амш инамаданы имҩаԥгахо аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аилатәара иалахәын Аҟәа ақалақь ахадареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәеи. Аныҳәа амш аҽны дара ирыдҵоуп ауаажәлар ршәарҭадара ахылаԥшра аҭара. Аунитартә наплакы Аԥсны аргылара анапхгара злахәыз аилатәараҿы иара убасгьы ирзааҭгылеит Гәлиеи академик Марреи рымҩадуқәа рҿы амашьынақәа рыргыларҭақәа реиҿкаара. 18-ҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа амобилтә еимадара «Аҟәафон» астипендиа иаԥсахеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 77 шықәса аҳаҭыр азы ауниверситет аҿы имҩаԥгаз аконцерт аҿы урҭ иранашьан асертификатқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Амобилтә еимадара Аҟәафон 2006 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рзы астипендиа аԥнаҵеит. Есымза 2000 мааҭ аԥара рзыршәоит ауниверситет аԥсҭазаара активла зхы алазырхәуа, аҵара бзиаӡаны изҵо, иара убасгьы егьырҭ акатегориақәа ирыҵаркуа астудентцәа. Асоциалтә проектқәа рменеџьер Ҭемыр Гәыргәлиа иҳәеит, аҵара шықәс актәи аҩбатәи рызыбжақәа рзы астудентцәа рсиа шырзынарышьҭуа, анаҩс дара шракәу иалызкаауа иреиӷьу. Иҳанаҭоит асиа иреиӷьӡоу ҳастудентцәа, нас ҳара ааԥхьара раҳҭоит ҳара Аҟәафон ахь, аофис ахь, аиҿцәажәара мҩаԥаҳгоит, сынтәагьы иалаҳхит 18-ҩык иреиӷьӡоу, уреигәырӷьартә иҟоуп дара ҳара ҳастудентцәа аҿар. Нас иахьа ираҳҭеит ԥшьымз рзыҳәан дара астипендиа. Хымԥада ари апроект ҳадгылоит есымша. Ҳара агәра ҳауп абри апроект ҳара ҳастудентцәа рзыҳәан даара стимул бзиахоит ҳәа. Иалыскаар сҭахуп абри ҳара ԥыхьатәи ҳастудентцәа, астипендиантцәа изауаз иахьа даара, нас, ахыԥхьаӡара дуны аҵарадырраҿы аус руеит. Жәфакультетк рҟынтәи астудентцәа рнапаҿы ирыҭан аԥаратә ҳамҭақәеи асертификатқәеи. Закараиа Бажена Тенгизовна. Педагогический факультет, Цвейба Милена Лавриковна. Аргун Ксения Дауровна. Астудентцәа ирҳәон уи аԥаратә ҳамҭа дара рзы кыр шаҵанакуа, рџьабаа ахә аныршьо агәацԥыҳәара унаҭоит ҳәа азгәарҭон астудентцәа. Астипендиа астудент изыҳәан ганкахьала уи амотивациа ауп аҵара бзианы уҵарц, даҽа ганкахьалагьы уи ухатә џьабаала иуоуз аԥарақәа угәалаҟазаарагьы шьҭнахуеит. Сара актәи акурс инаркны астипендиа соуеит, аха Аквафон аҟынтәи иахьа раԥхьаӡа акәны ауп иансоуз. Астудент изы ари даара акраҵанакуеит, астипендиа ахьсоуз азыҳәан даара сгәы иахәеит, ари сазы мотивациоуп, угәы ацԥыҳәаны аҵара уҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рымчала Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 77 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥган аныҳәатә концерт. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауниверситет аҿы амш иалагӡаны даҽа усмҩаԥгатәгьы еиҿкаан. Лаҵарамза 13 инаркны 15-нӡа имҩаԥгахоит «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу Аԥсны ашкол хәыҷқәа ролимпиада. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аолимпиада аиҿкаареи амҩаԥысшьеи ирылацәажәон имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Уи иалахәын аҭҵаарадырреи акультуреи русқәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуеи, аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳаи, адкыларатә комиссиа ҭакзыԥхықәу амаӡаныҟәгаҩ Инга Арӡынԥҳаи. «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу ашкол хәыҷқәа злахәу олимпиада раԥхьаӡа акәны иреиҳау аҵараиурҭа аҟны имҩаԥган 2019 шықәсазы. Усҟан уи рхы аладырхәит 370-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа. Урҭ рахьынтә 68-ҩык олимпиадаҟны аиааира ргеит, убри алагьы ауниверситет иахыԥхьаӡалахеит ԥышәарада. 54-ҩык абиуџьет ҭыԥқәа рахь иҭалартә алшара рыман. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса ачымазара ҿкы иахҟьаны аолимпиада амҩаԥгара аанкылан. Сынтәа уи иазгәаҭоуп лаҵарамза 13 инаркны 15-нӡа. Ари лшара бзиоуп ашкол иалго аҵаҩцәа адырра бзиақәа аарԥшны ԥышәарада ауниверситет рҭаларазы. 37 хырхарҭа рыла имҩаԥаагоит олимпиада афакультетқәа зегьы-зегьы рзы, зегьы-зегьы рҿы. Убри аҟнытә дарбан ҵаҩызаалакгьы, сынтәа аушьҭымҭацәа роуп еиҳарак иззырхо, алшара имоуп иара лымкаала ииҭаху азанааҭ ала олимпиада ахалархәра. Аха араҟа абиуџьет ҭыԥқәа, ҳәарада, иаҳа еиҳауп, избан акәзар, иаҳҳәап, иаҳа алшара рымоуп ахәыҷқәа, нас ԥышәарада, ахәԥса мшәаӡакәа, ауниверситет аҭалара. Убри аҟнытә абри аҩыза, ишырҳәо еиԥш, ашанс раҩрыжьыр ҳҭахӡам ҳхәыҷқәа. Аԥсуа бызшәеи алитературеи, аԥсуа бызшәеи аԥсуам ашколқәа рҿы ажурналистика, аиҭагеи акультуратә еимадарақәа ирызку азанааҭқәа рҿы, ҳәарада, абиуџьет ҭыԥқәа еиҳа ирацәоуп егьырҭ афакультетқәа рҿы аасҭа. Убри аҟнытә олимпиада ахҩаӡарак ирхысыз, қәҿиарала олимпиадатә дҵақәа назыгӡаз, хымԥада, ауниверситет дахыԥхьаӡалахоит. Иаҳҳәап, афакультет жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа. Уаҟа абиуџьет ҭыԥқәа ыҟаӡам, аха абри аолимпиадаҿы иҟоуп ҭыԥк. Иаиааиз, аԥхьахә зауз, иаиааиз уи хәыда-ԥсада дҭалар илшоит, мамзаргьы азиндырратә факультет оума, аекономикатә факультет оума, уаҟа аҭалара азыҳәан хԥа-хԥа ҭыԥ ыҟоуп абиуџьет ҭыԥқәа. Аха араҟа олимпиадаҿы ҭыԥк-ҭыԥк олимпиада иагар алшоит. Абас еиԥш ала урҭ ахырхарҭақәа рҿгьы олимпиадала иҭалар алшоит, аха уажә иаҳҳәап, урҭ иахәҭоу абал имоузаргьы, аха ихы алаирхәызар убарҭ азанааҭқәа рыла, ахәшәарала дҭалар илшоит. Иаҳҳәап, аҟазара аҟәшаҿы иҟоуп акостиуми аграфики рдизаин, арҵаҩратә сахьаҭыхра, аландшафт адизаин, актиортә ҟазара уҳәа имаҷымкәа ахырхарҭақәа, убасгьы сынтәа иҿыцу ахырхарҭа алагалоуп. Сынтәа иҟалоит иҿыцны раԥхьаӡа акәны аскульптура иазку азанааҭ. Абри иаҵшьны изазгәасҭо убри иоуп, ҳара Аԥсны иахьа уи азанааҭ аганахьала аус зуа скульпторцәа хыԥхьаӡарала даара имаҷхеит, урҭгьы асовет аамҭа азыҳәан аҵара зҵоз роуп. Убри аҟынтәи даара иаҭахны иҳаԥхьаӡеит аректорат аҿы, аректоргьы адгылара аиҭеит. Ҭыԥк арбоуп ари аҭыԥ аҟны, иара анормативқәа инарықәыршәаны, академиақәа зегьы рҿы ишыҟоу еиԥш, фышықәсатәи аҵара арбоуп, аспециалитет, ихаҭәаау академиатә ҵара ҳәа иашьҭоуп убри. Олимпиадаҿы аиааира зго аҟазара аҟәшахьы рыдкылара шеиҿкаахо атәы апресс-конференциаҿы дазааҭгылеит аҟазара аҟәша адекан Нугзар Лагәуа. Аԥышәара акоуп ирҭиуа, уи рисунок ҳәа иашьҭоуп урысшәала, нас карандашьла асахьаҭыхра. Уи апрограмма инақәыршәаны агеометриатә фигурақәа рыла иҳадаҳкылоит. Избанзар, ҳара ибзианы иаҳдыруеит, ашкол иалго ихаҭәаау макьана алагарҭатә зыҟаҵара шрымам. Аха абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа анаҳбалак, уи азин ҳнаҭоит ралԥшаара. Уи ауп зегь раԥхьа игылоу ҳа ҳзыҳәан. Олимпиадаҟны аҵаҩы иреиҳау жәбалк иоуроуп, аха ауниверситет аҭаларазы алшара роуит 70 балл заузгьы. Убри аҟнытә, зхы ԥызшәарц зҭаху рзы ауниверситет ашәқәа аартуп. Макьана ихьшәаӡам, иааир рылшоит, асиақәа рҽанҵаны, макьана уи ихыркәшаӡам уи апроцесс. Убри аҟынтә, ари аҩыза алшара шәхы иархәаны Аԥсны аҵеира сынтәа ашкол иалго ҳашәзыԥшуп, аԥсынҵры ду шәыманы, агәабзиара шәыманы, иахьатәи ҳаамҭа уадаҩ азы, ҳәарада, шәҭаацәагьы ҳаргьы ҳшәыргәырӷьартә еиԥш, шәыԥсадгьыл шәаԥсаны убыс Анцәа шәҳаиҭаат. Аҳаракыра ахь амҩа захьӡу Аԥсны ашкол хәыҷқәа ролимпиада хықәкыс иамоуп аҿар рыбжьара аҟыбаҩ змоу ралԥшаара, аҵарадырра разхьарԥшра. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 10-тәи есышықәсатәи иаарту аҳасабырбатә еизара мҩаԥнагеит. Ари аамҭа иалагӡаны 323-ҩык ахәыҷқәа ргәабзиара шьақәыргылан. Афонд абзоурала еиҿкаан агәыҳалалратә акциақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 10 шықәса ирылагӡаны 75 645 000 мааҭ инарыцны еизнагахьеит. Урҭ аԥарақәа згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәра иазырхоуп. Ари аамҭа иалагӡаны 323-ҩык ахәыҷқәа рзы 501 хәышәтәра ахә ахшәаан. Афонд имҩаԥнагеит 300 рҟынӡа агәыҳалалратә акциақәа. 2019 шықәса рзы ахәыҷқәа рыхәышәтәразы еизган 11 377 877 мааҭ, 77-ҩык амедицинатә цхыраара рыҭан. 2020 шықәса рзы акциа «Аԥсҭазаара еицеиқәҳархап» аҳәаақәа ирҭагӡаны 7 270 992 мааҭ еизган, 30-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан. 2021 ашықәс азы афонд 56-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара рнаҭеит. Иҟоуп ахәыҷқәа, усҟан ихәыҷыз, аха абри ацхыраара анраҳҭаз анаҩс аамҭа цеит, шьоукы аҭаацәара иалалеит, иҟоуп ҩыџьа ахәыҷқәа змоу, иахьа ҳара ҳаизара иаҭааит. Абри аҩыза алҵшәақәа анаҳбо даара игәырӷьароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уусура узҿу, иара иамоу аԥышәа, иамоу алҵшәа абара, ари даара акраҵанакуеит. Афонд 10 шықәса ахыҵра инамаданы иԥсахын иара алоготип, уи аусмҩаԥгатә иалахәыз идырбан. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахәыҷқәа ирықәхарџьыз аԥарақәа реизгараҿы рлагала ҟарҵон ҳтәыла ауааԥсыра, еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи анаплакқәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Афонд аинформациа аганахьала адгылара арҭоит Аԥсуа телехәаԥшра, Абаза ТВ, Спутник Аԥсны. Иара убас амобилтә еилахәырақәа Аҟәафони Амобаили, урҭ рхаҭарнакцәа иалыркааит хышықәса ирылагӡаны, насгьы 10 шықәса рыҩныҵҟа зегь реиҳа ажәа «добро» анашьҭрала аԥара ииазгоз абонентцәа. Уи инаҷыдангьы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан афонд апартниорцәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, 10 шықәса иҭагӡаны адгылара ҳазҭо, ацхыраара ҳазҭо, ҳхазҵо, избан акәзар, иҟамызҭгьы адгылареи ацхыраареи иахьа ари аҩыза алҵшәақәа ҳара ҳазрылацәажәомызт ҳәа сгәы иаанагоит. Еиуеиԥшым ахеилакқәа, аиҿкаарақәа, амобилтә еимадарақәа, насгьы урҭ рабонентцәа, 10 шықәса иҭагӡаны SMS зышьҭуаз ахәыҷы ичымазара ахәышәтәразы, насгьы апартниорцәа, есышықәса иҳадгылоу иҟоуп апартниорцәа, 10 шықәса ацхыраара ҳазҭо иҟоуп аҿыцқәа, урҭ зегьы иахьа иааҳаԥхьоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Афонд аихшьаалақәа рыла иубаратәы иҟоуп ҳауаажәлар даҽаӡәы ихьаа ицеиҩшара ишазыхиоу, аԥсҭазаара иԥнашәо ахәыҷқәа рчымазара иаиааины, ахәыҷра иацу алахҿыхреи агәырӷьареи рнырырц азы ирылшо ала рлагала шыҟарҵо, иара убри алагьы агәыҳалалра шаадырԥшуа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи ашәарҭадаратә маҵзуреи аусмҩаԥгатәқәа еицымҩаԥыргеит. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар ахьидырбалаз азы гәҩарас дҟаҵаны даанкылан Узбекистан атәылауаҩ. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, аахәара, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу рхархәарала аларҵәара хықәкыс амазааразы Аҟәа ақалақь Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны гәҩарас ҟаҵаны даанкылан Ареспублика Узбекистан атәылауаҩ, 1999 шықәса рзы ииз Жамалидинов Сирдижадин Исимидин угли. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа изакәанымкәа раларҵәара хылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ирыԥшааит, иагьылыргеит аполиэтилентә еилаҳәарақәа, ашьац ԥшшәы змаз аизолента зкәыршаз, урҭ иргәылаԥсан ицәышыз амаҭәашьар. Убасгьы атәылауаҩ Жамалидинов идбалан амобилтә телефонқәа ҩба, урҭ рыла иаанкылоу арҩашьыга ахьышьҭеиҵоз аҭыԥқәа ҭыхны афотосахьа аахәаҩцәа ирзишьҭуан. Иаанкылаз иҿахәҿыхра аан иҳәеит Аԥсныҟа дшааз арҩашьыга аларҵәаразы маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала, насгьы урҭ аҭыԥқәа дырбара дшазыхиоу. Анаҩс иаанкылаз иганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан илган Аҟәа ақалақь Беигәа ихьӡ зху амҩаҟны аахәаҩцәа ирзырхианы ишьҭаҵаз арҩашьыга згәылаԥсаз аилаҳәарақәа, аиԥш зеиԥшыз аилаҳәарақәа ылган иара убасгьы Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟынгьы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит атәылауаҩ Жамалидинов имырхыз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара аҭира хықәкыс иҟаҵаны амазаара аганахьала ихацырку аусҭҵаара ҳәаақәа ирҭагӡаны аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Лаҵарамза 1 инаркны 31-нӡа Аԥсны акваториа иахьаҵанакуа камбала ахкқәа рыкра азин ыҟаӡам. Абри атәы иҳәеит аекологиазы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Савели Чҭанаа. Ишдыру еиԥш, Аԥсны абри аԥсыӡкра апутин ҳәа изышьҭоу аамҭа ахыҵит, инҵәеит, иҟаӡам. Аха ҳара ианагь хықәкыс ҳусураҿы иҳамоу, иҳакәыршан иҟоу аԥсабара аиқәырхара, насгьы аӡы биоресурсқәа ҳәа изҿу, амшын иҭоу, аӡы иҭоу аԥсыӡқәа иахьԥсыхәа ахьынӡамоу реиқәырхара. Абри иазкуп абра аҩныҵҟа, ҳаилазаара аҩныҵҟа иҭҳажьыз абри раскьа априказ амза 1 маи инаркны 31-нӡа аус ауеит, азин ыҟамзаат акра, ашәиаҟь ҳәа иашьҭоуп иара, аха камбала калкан ҳәа изышьҭоу. Камбала калкан акра ҟалаӡом абри амза иақәыршәаны, избанзар абри аамҭазы урҭ ишьҭарҵоит акәтаӷьқәа, абри хылаԥшра аҭахуп, азеиҷаҳаны азнеира аҭахуп, убри аҟынтәи ажәлар рахь схы рхангьы исҳәар сҭахуп, абри аамҭа иалагӡаны азин змоу, иара убри аԥсыӡ акра, убри иақәнаго акаҭақәа змоу рҽааныркыларц, абри априказ рҽақәыршәаны рхы мҩаԥыргарц. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны арепертуар ҿыцқәа аус рыдулара иацҵоуп. Убасгьы атеатр анапхгара идырӷәӷәоит жәларбжьаратәи аимадарақәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазҭоу амза анҵәамҭазы Аҟәаҟа иаауеит еицырдыруа урыстәылатәи актиор Александр Балуев напхгара ззиуа агәыԥ. Уажәы атеатр аҟны арепетициақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Иқәдыргылоит еицырдыруа асценарист Тонино Гуерра исценариала иҩу алирикатә фарс. Уи режиссиорс дамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роман Сабуа. Ақәыргылара ҳаҿуп ишахәҭоу арежим ала, ԥырхага ҳаус уадаҩк ҳамаӡам, нас техникала иагқәоу рацәоуп атеатр ахаҭа. Аха нас излауала уигьы ҳнавс-аавсуа ус ҳаус ианаамҭоу инаҳагӡарц ҳгәы иҭоуп. Маи 10 рзын, 11 рзыҳәан иҟалоит апремиера. Ус ауп планс иҳамоу. Уанӡа арепетициақәа ҳамоуп шьыжьы, хәылбыҽха. Тонино Гуерра ҳәа дыҟан, асценарист, адраматург, Италиатәи, абри Феллини иҿгьы аус иуқәахьан, иаиҩызцәан. Убри ипиесоуп, «Аԥшьбатәи аҟәардә» ахьӡуп. Фарстә ҟазшьа амоуп, жанрла комедиоуп, нас алирика ыҟоуп, егьиуп. Аҿарацәа иаҳа игәцаракны иахәаԥшып, иаҳа ирзааигәахап ҳәа гәаанагара сымоуп. Избанзар, нас ара ахаҿсахьақәа иалоугьы аҿарацәоуп. Аԥсҭазааратә проблемақәа ишыриааиуа атәы зҳәо, аха нас фарстә ҟазшьа аҭаны убас ала аспектакль ҟаларц ҳақәгәыӷуеит. Аиааира амш 77 шықәса ахыҵра инамаданы Аҟәа араион аклуб аҟны имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Ажәахәқәа, аибашьра иазкыз ажәеинраалақәа, ақәыргыламҭақәа рыла ишьақәгылан апрограмма. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәа араион анапхгареи аҵара аминистрреи рымчала. Уи иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Аҟәа араион аҟынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәын 2300-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра, урҭ рахьтә 4000-ҩык гьежьит, быжьшәҩык иреиҳаны хабарда ибжьаӡит, 1300-ҩык инарыцны иҭахеит. Иахьа зыԥсы ҭаны иаанхаз аӡәы заҵәык иоуп. Асовет Еидгыла еицырдыруа аԥҳәызба ԥырҩы Мериа Аҩӡԥҳа Аҟәа араион Ешыра ақыҭа иалиааз лоуп. Аҭыԥантәи анхацәа рзы уи даара игәахәароуп, уи атәы иҳәеит иқәгылараҿы Аҟәа араион аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Басариан Ҷыҭанаа. Аҟәа араион ахада ицхырааҩ, акультура аҟәша аиҳабы Емма Бобуаԥҳа иазгәалҭеит аҭоурых мырӡкәа еизҳауа абиԥарақәа ишрызнагатәу, ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа инарыгӡо ароль дазааҭгылеит. Ираҳҳәарц ҳҭахуп аибашьра ду Аԥсны жәлар шалахәыз, егьырҭ реиԥш ирацәаҩны ишҭахаз, рыԥсҭазаарақәа шақәырҵаз. Иахьа Аԥсны мацара акәӡам, адунеи зегь ҭарцәны, аиааира ганы иҟарҵаз рзеиҭаҳҳәарц, даҽазныкгьы ирзеиҭаҳҳәарц ҳҭахуп. Уажәы иҟоу жәдыруеит, аҳәаанырцә аҭоурых нарҳәы-аарҳәны ирҳәо иалагеит, ахәыҷқәа ателефонқәа ркуп, даҽа информациак џьара акыр рмоурц азыҳәан аиаша раҳҳәар ҳҭахуп, иҟаз шыҟаз, рабацәа, ҳабацәа, рабдуцәа, урҭ рабацәа аибашьра иааины аԥсҭазаара бзиа шаҳзааргаз. Аклуб узыҩнамло иҭәын, аконцерт акыраамҭа рҽазыҟарҵон ахәыҷқәа, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын ари амш. Ҳаԥсадгьыл азкны ашәа ҳҳәоит, агәыԥ «Анасыԥ» иахьӡуп. Акыраамҭа шәҽазыҟашәҵозма абри ақәгылара? Ааи. Ааи. Шәабаҽазыҟашәҵоз шәахәа? Абра, абра, абра. Ааи. Гәында Бебиаԥҳа иахьа ҩыџьа лмоҭа цәықәгылоит, лара иазгәалҭеит аиааира адоуҳа зныԥшуа аконцертқәа ахәыҷқәа ралархәра апатриотизмра шрыланааӡо. ахәыҷқәа идурбалар, иҟалалар абас ақәгыларақәа, ахәыҷқәа рзын ибзиоуп, раԥхьаҟа. Ҳа есымша ҳаԥсы ҭоума, даргьы мышкы зны, даргьы даҽа џьоукы иддырҳалалми, убри азын ибзиоуп. Убри иҟарҵо даара ибзиоуп, сгәы иахәоит, абри лассы-лассы ателевидениаҿ иахьҳашәырбақәо, иқәгылоу, иҟарҵо, ахәыҷқәа ируа, ирҳәо, даара ҳгәы иахәоит. Ахәаԥшцәа ииасыз ашәышықәсқәа 50 шықәсқәа иргәылархалеит, Ӡыгәҭатәи ашкол аҵаҩцәа аибашьра иадҳәало ақәыргыламҭақәа ддырбеит. Уи еилкааны, ахьаа иацыз шырныруаз умбарц залшомызт. Аибашьра ашәақәа, аҭынчра иазку ажәеинраалақәа, иара убас ахәаԥшцәа агәахәара ду рнаҭеит ахәыҷтәы вокалтә студиеи ашәаҳәаратә гәыԥқәеи инарыгӡоз ашәақәа. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ласарамза 9, 13 сааҭ рзы Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатуеит Аиааира амш лаӷырӡыла еикәабоу аныҳәа захьӡу ацәыргақәҵа. Араҟа иаарԥшхоит 1941–1945 шықәсқәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иадҳәалоу асахьақәа. Ацәыргақәҵа еиҿыркаауеит Москва адәныҟа аекономикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рдепартаменти, Аҟәа иҟоу Москва аҩни, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи амилаҭтә сахьаҭыхыҩцәа ргалереиеи. Аԥсуа телехәаԥшразы еснагь ицәыӡ дуны иаанхо. Иԥсы ҭазҭгьы, 64 шықәса ихыҵуан Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, ҳколлега Оҭар Лакрба. Иара дыруаӡәкуп аԥсуа телехәаԥшраҿы аханатә инаркны аус зуаз. Оҭар Лакрба илагалеи иџьабааи акыр ирацәоуп. Уаха аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы ишәыдаагалоит ҳколлега игәалашәара иазкны Есма Џьакырԥҳа иазлархиаз адырраҭара. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, лаҵарамза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Уахынла 6–10, ҽынла 11–16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.